San Pebagu, selamat hari Sabat, kembali ke sekolah itu pinai, sombokonopo, jika dapat atau barang kesempatan menyertai atau mimut bersama-sama di tiap rakaman di Singilaan, Boros ataupun Sekolah Sabat, Boros Pengus. Terima kasih itu atau puji Tuhan untuk baru bagus peluang di toko bersama-sama untuk belajar dan sudah tentunya isu pelajaran sesuai atau avantang bahagi di toko Sokoviai. Na amupo Columbus iba toko iboro-boros atau marajal tumuku toko berdoa toko. Utama kinaringan pentoron sidsalem kerajaan de sorga. Mengindazo ka di kau Tuhan sawab ikaw no ikinaringan it alayak. Kinaringan it osundu. Kinaringan dan satu-satunya pengharapan dari niba. Ampunaya ko ino mantau nupoy kara ato om idosa-dosa dahay. Ya Tuhan, selamat hari Sabat kumari kau. Terima kasih itu barbago kesempatan dahay bersama-sama di kau sidit ada audit suci. Lebih terima kasih nogi itu saat itu barbago kesempatan dahay menginraldom dit orotizan dahay di borosnu di sadom dit Alkitab. Dan khususnya Sabat biano maraja lokoi tentang hari Sabat. Tuhan sepanjang timpu do maraja lokoi ndamo ko supaya sino i malaikat nu demi tamong dahay supaya kuasa-kuasa karaatan amu kadapat mengganggu pemiarna isundunu manahak dahay do penghorotizan di yad keinginan supaya mana-mana kadapat dahay mengjiwai menghayati tujuan atau maksud di pelajaran serap biano supaya lebih kimumuya koi diraldan di kebenaran. Begitu long koi kumadika utama sidngaran di tanakmu i Tuhan Yesus kinoringan om juru selamat dahay soko biay. Amin. Amin. Depina soko biay pelajaran biano pelajaran dokosizam. Om tajuk do pelajaran Sabat diti tanda dot pinit yang zizan. Ayat hafalan inanu sidsadem dot kodobusan tolu nepodom iso ayat opodom onom om yadilo it boros dau. It adau diti amu mile-mile ngahormaten di bangsa dot Israel. Tu tanda di pindah jinzizan. Kak di boros ringan. Nah, ong imatan terus sinod ayat apalan no boros ringan melalui di Musa. Dot itit adau ditika amu mile-mile artinya asumi piduvo-duvo. Mesti hormatan, kuran-kuran mesti hormatan di bangsa Israel diri. Om kuperimenan kong di zaman biana no itu kono sokobiai om setiap itulun dikasih ataupun nakar hati tentang dit hari Sabat. Nah, sin penimpunan di pelajaran kasih tiat boros pelajaran ini po Sabat ka asibina ay dipaku. Di nakapapak det no ponu det peraturan det asu putut-putut. Det pepohon di toko terutamanya itu kau kasih tit pelajaran itu retan the Seventh Day Adventist. Det isa itu kau sitin pemagunan. Ini lagi nang kadang pempasi sa sitin pemagunan manal ko sibuk toko. Tetapi sengira ori kotet hari Sabat ka jumadi dot isa tadau dot kadapatan toko migul di sid landasan sombo itinimpunan na keputusan dari ni ba. Om nuno po ivaro om ita dapat di toko sebenarnya antan no posid kineringan. Om isabat tiap-tiap minggu ngarimikot aseritan dat ay pengoritan nga Sabat ini gagal datang. Setiap minggu memang ada hari Sabat. Sebenarnya Sabat memenuhi di sebahagian daripada itu komposisian itu sebagai hari niba. Sabat nogi kasihnya pepuhendom itu bahwa itu kau itir ini mak sebenarnya asal nu bakuno sanganu kineringan. Kineringan sebenarnya dat penenteran positif pemagunan. Yosi dono minonguruk di pemagunan ataupun it avana mit putanaon ka. Itit kebenaran dat Alkitab diti sebenarnya menjadi dat iso sabab dat kopihatan ni kosipan dito kumad kineringan. Ya. Sabat adalah tanda atau bukti bahwa kineringan no o minangurug dito ko sebagai riniba. Ya. Na iragi sitsadam na pelajaran bian diti kabarajalan to dot antan sumber asal usul dan hari Sabat. Mengimat toko dot baroka bukti bahwa ini Sabat dino barenelaid sebelum Sin Sinai. Banal koko na hari Sabat dino menjadi dat iso tanda di pinijanjian dan banal kaawantang. Pelemusan toko it pelajaran sarap diano mengimat toko dia asal usul dat hari Sabat. Tu aguma tulun memeres dat ini apa hari Sabat dina nga baik kedang ulun Israel. Sampai banakal toko ini apa nih? Dat ini hari Sabat dina nga dang Israel ka. Nah, ang mangimat ako si Salem dat kejadian kinatimpunan pasal 2 ayat 2 si tinakimatan toko sebenarnya dit kinatimpunan di hari Sabat. Nah, di mana cerita diti kinapangaan di kineringan mengurug di pemugunan irino kinatimpunan di hari Sabat di zaman di Adam umi Hawa. Nah, ilan toko diri isa diri asa poritan tulung dat Israel atau ulun Yahudi wo. Kaya Adam umi Hawa gimana? Apa noretan dia tidak Yahudi ataupun Israel. Nah, sebenarnya itinot asal usul di hari Sabat. No pongo pekineringan menongurug di pemagunan irino kinatimpunan hari Sabat dan itino bukti dat ini hari Sabat dino okon kemaya kedang ulun Yahudi. Ini lagi. Isebab keduatan lu sabab tu ikineringan perlu minteron hari Sabat. Sedangkan kineringan dina ilan menurut asli tanda opogos. Ya. Sepanjang masa gumamang asli tanda opogos. Tetapi kasih pelajaran meninteran kineringan adau Sabat tu mana yesidodat iso cuntuan kumadi tulun dia kasih dau. Nah, jadi amu toko bongong itu kau sebagai ulun kasih kineringan inajar toko atau suun toko do minteron hari Sabat oleh kerana minogulu ikineringan kendiri do pinope mot suntu asal hari Sabat minteron yosido mantad di kinamadau ataupun mantad di penciptaan dau. Ini lagi. Kemudian kembagusin salem dat kena timpunan pasal 2 ayat 2 kasih tia emot toko siti dat ini no hari Sabat tino nga untuk soko via irini ba. Walaupun memang sampai bi anak kakak kadang-kadang dat obong untuk ogumu potulun tanah kela tentang hari Sabat. Ya. Tetapi tujuan pada kineringan bala dat pinavaran hari Sabat untuk soko via irini ba. Nah, ini lagi ogul dinabagu ang nusabab tu meninteran ni kinaringan. Sebenarnya kasih tip pelajaran, ini meninteran ni kinaringan tentang hari Sabat. Ino nga isop nepimot yasida diat kasih karunia. Bahwa ini perjanjian hari Sabat dino mengodim ikineringan setiap itulun supaya minteran hari Sabat. Nga inang ano kusubang sinsadom no kasakarunia. Mirogi, hari Sabat ini sebenarnya isa timpu supaya setiap itu lun dikasih dekiniringan sama ada usai atau undu kasih tiya var peluang det sambil berhat sambil kemiang gayang kuma dikiniringan sebagai pencipta. Tu itu auditi kasih tin pelajaran memang inurung toko iad ke gambar dasar toko nomor jalan itu. Ya. Jadi hari Sabat peluang di toko supaya dapat toko bersekutu ataupun kemis umat kinaringan mengakun atau akunan di toko that yosidano iat menanguruk di toko yosidano it sangan di toko. Nah, iad dinamalait asal usul dari Sabat. Akon kumay kang ulun Yahudi tetapi untuk soko ya iriniba gam kimatan toko sired ayat dinobros diri. Nah, ya dinoit rontom dot panarangan dia pelajaran sin adau ahad. Nah, terima kasih kumadi Elda Boni itu sahabat biana nak dapat kumuruhang doon dan nah, untuk pendemus di pelajaran serahkan ku kumadi kau. Oke, terima kasih kumadi Elda Mutakim. Selamat hari Sabat lagi kumadi toko Sangkobiai. Ya norong otoko nir sebelum miram bosku tiad bahagian hari Isnin rupa-rupanya itu tujuan diknaringan diri salah satu ikasi samodau maliri ni ba. Na norong otoko niri bahwa kadi penarangan dalam mutakim diri iknaringan sebenarnya amu perlu berehat sebab ini isi iknaringan sangat luar biasa dan iset tujuan dau sinet artisanku ilan dikinaringan itit irontob digubas tetul riniba sebagai ciptaan dau perlu beristirahat. Oke. Dan sudah tentu ini satu karunia kembali riniba. Jadi betul pesan toko bahagian ataupun si Isnin ataupun hari Isnin. Nah, kada siti Sabat sebelum Sinai. Nah, narong toko niri salah satu bukti dau iti Sabat diti noruk di kinaringan masa di awal-awal di penciptaan. Dan ini papagan bagu iti Sabat sebenarnya sudah ataupun wujud sebelum Sinai. Ini berlaku sebelum Sinai. Ilan toko peristiwa Sinai ataupun di Gunung Sinai kadiri sino it kinaringan minanahak minang papak di hukum dau terutama it hari Sabat ni surat dau si lo batu kadiri mau guna dituntur dau kondiri. Nah ini peristiwa si Sinai. Noko surat di kinaringan siri hukum Sabat. Hukum keempat bahwa ino adalah ataupun noko surat kinaringan sid hukum 10. Walaupun nyadino rupa-rupanya isabat akon kemulaan tan Cina, takon kenimpun nanti di surat kinaringan masa di peristiwa di Gunung Sinai. Sejambo itu hukum di Musa. Tetapi kada siti rupa-rupanya isabat sebelum Sinai. Nah, timan toko barajar lebih aradom nunu it maksud di pelajaran Sabat sebelum Sinai ka. Oke. Jadi bahasan toksid Keluaran khususnya Keluaran 16 ayat 23. Bahasan kusilod kitab dot rumus kalau silo tantoko kolombusan kang sitid kitab rumus Hopodomonom ayat kedua podom tolu. Oke, nuka debineros sila. Cid bahasa di toko. Menjadi minomoros no imusa sidioti dot ong suvab mintoron toko tu inono it adau dot osusi bahagi dot Tuhan. Penunu kauno om pagazau kono dot songkuro nopo ikinginan diko. Ombo it Topod akan non dosubab. Nah, iti peristiwa si jambo ikinaringan nanahak na kusukupan ti bangsa Israel, terutama ditandit makanan mana kada sina. Okay? Jadi si peristiwa diti ilan toko ikinaringan minana dia di kusukupan dia ti bangsa Israel, khususnya pada masa dino setiap tadau atau tikit-tikit tadau ngasediaan di kinaringan kakanan kumadioti. Dan varisa peristiwa ang imot ko pelajaran diti sitid seralam dot kitab Kolumbusan ataupun kitab Keluaran 16 antara imot ko si peristiwa dino kada sini nunu na po ait kasukupan ditadaw dino penuan kinaringan. Okay? Dan sit kadaw ko onom kada sinud pelajaran anuvan dia ti umpugan dia ti itakanan dino it mana khususnya de induvo ka manta di biasa tu iga maniti makan diti akanon biano rontob sino amun ovitan dot sampai de susubab cukup dot adaw din etakanan tapi adaw ko onom kada peristiwa diti ataupun cerita kitab Kolumbusan 16 adaw ko onom opoluyuti manganu dua kali ganda ataupun induvo mentankin biasa. Oke. Nuni berlaku tu nuni berlaku imut toko peristiwa diti peristiwa Sinai khususnya penekanan itu tentang sabat sebenarnya. Untuk kadau ke onom kada siti manganu yati induvo iman adino dua kali ganda mentadi biasa nga sampai desubab akin obros diri inobi obitan desubab nga it kebongo-bongo sino amu munos atau aru mungo imana walaupun obit itu sampai desubab imana. Jadi maksudnya memang it ada keturudino baru satu ataupun memang istimewa, sangat istimewa kumadit bangsa Israel imot di sino sangat istimewa. Tuno kuro imana dit obitan sampai desubab bersabat nga amu kalau siri amu dot amu rumungoy, amu munos ka. Tu no kuro imot to penjelasan ataupun it, peristiwa pokon bukti dau inat adau konom dino atau hari sabat mana ko iseot adau letu suci sebahagian di tongulun Israel masa dino manganu ya tidak lebih ada biasa pa manganu ya tidak lebih makanan itu imana tu mungkin iharat jadi sampai takanan subab di rumah sidat asa takanan subab mengapa yang berlaku kada peristiwa dina malah rumungoy kita ada biasa rumungoy masa kalau sampai ada gizukon ini takanan dina. Jadi ini nak imut satu bukti inat ada sabat dino mana ko penuh berkat. Oke. Jadi oke. Nah, ini peristiwa tentang di sabat. Nah, ngimatan aku sudah penjelasan pokon. Oke. Mengenai dina sabat sebelum Sinai ka. Ngimatan toko rupa-rupanya 700 ataupun 300 tahun sebelum di kelahiran Musa sebenarnya itu pemeliharaan ka da sabat noktimpun na lain ataupun nakapanahon lain inagaman diti ataupun maksudku nagaman lain diti sebelum pun it hukum 10 ini turun di taksi di Musa si peristiwa Gunung Sinai. Jadi maksudnya 700 sebelum ataupun 300 tahun sebelum di kelahiran Musa pun sebenarnya itu tanda pemeliharaan Sabat sudah berlaku. Barang lain. Ya, barang lain. Oke, mungkin oke, jadi imatku ilon ila poin penting na imat ako mengenai di Sabat. Oke. Terima kasih di Elder Boni dia penerangan di Sabat di among panokoriko di ulun Israel Sinai. Tu selalu dot boros toko dot seolah-olah ini kena timpunan dot hari Sabat Sinai no timpunan. Oh ya ya. No surat no di Musa atau ikinaringan si dua loh batu. Tapi matopot no mana sebelum ini mantan asal usul memang antan posian pinangurungan ni penggunaan barang lain Sabat baik ano anavalang dat hari Sabat. Nah, siti sebelum Sinai ataupun itu isa peristiwa di Naboros sendiri tentang roti dari surga ataupun roti, mana dari surga nggak isa bukti dat varun hari Sabat isa diri. Oh, hari Sabat atau suci. Bukti dat suci hari Sabat amu mimbulai irot yang penuh hari Sabat. Ya. Oh, ya. Hari-hari biasa mimbulai sa pegam penuh hari persiapan kani Musa nga dua kali ganda itu penuh tulun Israel supaya vara bekalan untuk hari Sabat. Nga iri nga bukti itu dan kena bersendiri yang hari biasa dat mau gumoyo tidak tundukan rumungoy. Tapi yang hari persiapan dua kali ganda tundukan itu untuk persiapan hari Sabat amrumungoy. Oh, guna dia ti. Bagus. Kemudian jadi itu na bukti kasih pelajaran dan hari Sabat di mana ko suci om irinya tundaan atau tuduk dengan dovaza di ulun Israel sepatutnya walaupun apa nak suratnya ya dirine vaza melihara. Artinya kasih pokok itu nggak salah satu daripada contoh kumadi toko bahwa hari Sabat ini sampai biana sepatutnya ya diri vaza di toko suci di hari Sabat. Ama boleh dat indratan ataupun tidak boleh mencemarkan hari Sabat. Tetap suci yad keikina timpunani. Walau musan toko bagu it pelajaran dat mengimat toko bagu di hari Sabat dat nabarasan dat hari Sabat nogi iso tanda di pini janjizan. Nah, insyaallah menurut pelajaran itu ingin aku masa dat iso bagu dat boros ataupun ayat sisalem Alkitab sid kolobusan pasal 30 miso ayat hopodomonom om hopodom turu. Ya dilai boros tau. It adau diti amu mila-mila hormaton di bangsa dat Israel tu tanda di pini janjizan. Init adau dino iso tanda pendaid sid pialdatanku om iban sadat Israel sabab iyoku Tuhan iminang agama dit avan om itana dat onom tadau gumama adau podi koturu menintoron okuno gumama om minangus oku kaade kineringan. Nah, tanda dan nunuh om maksud de kineringan itu tu in hari Sabat ka isa tanda pini janjizan. Jadi nunu sang tanda ang maksud daw. Nah, ang iman tantang sitid pelajaran tanda ni boros daw atau pinajanjian ni boros daw salah satunya oh ini no mesti hondemon dito. Oh dot it ritan de keselamatan diti aso ritan det dapat toko mengusahakan diri. Ini nga ino no keselamatan dino nga mantan dikasih karunia ada keneringan. Artinya, setiap kali dat mintoron toko memelihara toko hari Sabat, dengan sendirinya mengakun toko dat baik kinering anak dapat menalamat di toko. Yosi dono bagaimana minonguruk di pembangunan, minonguruk di toko soko ya. Artinya, oh, nak dapat Yosi dono menguruk di toko dari benda kadiborosannya tidak ada menjadi ada. Ipa keselamatan di toko amu dapat dau mengagama. Artinya itu maksud kindaringan the Sabat tanda pinajanjian the janji de kindaringan the salamatan toko dao melalui Kasih karunia. Jadi secara tidak sadar pada sebenarnya apabila kita berhenti sidsalum hari Sabat, sebenarnya mangakun tekodet baik kinering anak selamat Tuhan. Oh, itu tanda ada kinering anak selamat Tuhan itu hari Sabat. Nah, jelas itu baru sekineringan siti supaya horatizan toko banal in hari Sabat sampai dat oguna toko dat isa timpu dat mangakun toko dat aseno bokonot kadapat di menalamat dari niba baik ke ikinaringan. Dengan sekaligus apabila dat berehat toko bersama-sama Tuhan hari Sabat, pada hari Sabat yang kini baru sadam ayat diri sadam nokol tebusan pasal toluna podom iso ayat kapodom enam podom turu adik neringan mintoronoku bangusaku untuk dari Sabat kedik neringan. Di itu kau kendiri nggak bila mintoron toko bersama-sama Tuhan artinya mengus toko manta di hal-hal pemagunan. Mungkin selama itu mat ke berusaha toko untuk okon ke baik ke menukup di keperluan toko, tapi mungkin kadang-kadang berusaha toko untuk menyelamatkan diri di toko. Mungkin toko ya lem yang kila usahaon supaya selamat, ya lem yang kila gamaon supaya abanal situ nagubangon di ringan. Tetapi bila sampai pada hari Sabat bintoron toko di tengah hal-hal yang dino om terus hitung toko dat asbal tingganan menyelamatkan diri. Akhirnya tinggalan berusaha kecuali mengasip de kinaringan petalibon no mangus toko di hal-hal yang dino om hari Sabat mintaran toko mukunan toko Tuhan sadarku itina balai maksudnu atau tujuan di borasnu ba ino hari Sabat nya tanda di pindah janjian dan menalamat kedohon om asok no bukon dapat menelamat baik ke ikau. Jadi itina pelajaran ataupun onsi di pelajaran ada Selasa tanda pijanjizan yaitu janji de kineringan dan menalamat dari niba opurimanan toko sidbaza memelihara dari Sabat. Pertemuan toko bagi pelajaran kita akan kau kumadi Elda Boni patarang di pelajaran ada Rabu. Terima kasih kumadi Elda Mutakim. Oke, nak pertempusan kusid hari Rabu. Oke, nak ada siti tajuk sila tanda pengudusan. Oke, nak so ayat tu inti dau sino pasan kusit Keluaran 31 ayat 13 sid bahasa ada rungus ada sila do minomoro sid pengulun. Maksud ayat ke-12 sebelum ina kada sino menjadi sinuhu no do Tuhan imusa. Keimpunan tok 12. Do memoros sid ongulun do Israel do hormato no dikou it adau do Sabat. Inono it adau dit natantuku dot mintoron. Sabab inot adau dino ise o tanda sid pialatanku om ikau sampai pen lain tu penghandaman dayoku Tuhan ipinajadi dikou do bansaku kondiri. Nah ilo boros di silat ayat. Nah jadi nining tokono diri iti hari Sabat agaso penghartisan dau. Oke. Tu ikinaringan sendiri kadi kinaringan ilda otanda. Oke. Penghandaman dikou kadi kinaringan sampai ping lain bahwa yoku no it minonguruk dikou. Oke. Nah, om nanu kuiko sebagai bangsa ku sendiri ataupun isanganu kadi kinaringan kumadi nu kadlo Musa maksudku kadi kinaringan si di Musa om ino nai borosan di Musa kumadi bangsa dat Israel. Nah, oke. Jadi nokuro tu Kudus pada sila. Imatan toko bagus sid ayat tu fokon sid imamat 20 ayat 8 kada sildo ina sabat ino popemat kumari toko bahwa ignoringan no iminangudus di toko sebab nino kada sildo iko kovidan menaliko ilot isuhuku atau ilot perintahku om gamaon niko sebab yoku na iknaringan iminangudus iko kalau sildo. Nah, oke. Jadi iso tanda pengudusan ila hari Sabat okon ko baik setakat dat berehat kada sino ilok basan dito ko wima ilong hari Sabat nga ilan hari jan toko berehat gumerija baino tetapi nilan toko no agaso na makna daw iso boros diknaringan ataupun pihot daw kumadit bangsa Israel melalui Musa maupun di toko lubiana no bahwa iknaringan na minurug di toko. Okay. Om nunit isuku harus ataupun gamaon niko ada kinaringan. Sebab yo kuno it minongurug diko. Jadi iti hari Sabat sinuhi toko kinaringan okon kesetakat dat nuka diri sebagai tongus kada siri diri tetapi iso pengakuan di toko secara pribadi bahwa itu kowiti inurug di kinaringan. Oke. Dikuduskan oleh kinaringan. Jadi maksud daw sino varo ot hubungan ibana ka aradom di antara itoko sebagai it inurug di kinaringan om iminurug toko ini di kinaringan kendiri. Sebab ino ilo tanda yang kudus kada sino. Oke. Jadi ilot imot kusino mengenai dengan hal itu iso tanda dat pengudusan kada sino. Okay. Jadi maksudnya sengera dat mintoron toko dat hari Sabat dengan sekaligus manahak toko do peluang kumat kinaringan supaya pesucian toko daw ataupun dalam bahasa sitinga menguduskan di toko. Oke. Bermaksud hari Sabat juga sebenarnya iso peluang di toko dat lebih ketutun kinaringan, lebih semua kuman kinaringan. Nah, sebagai situ pelajaran nomor dau. Hari Sabat isa pimpu dat ketutun toko do kinaringan ataupun lebih semok kuman kinaringan, kurang cara supaya lebih semok toko dat kuman kinaringan untuk hari Sabat situ pelajaran neno hari Sabat iso peluang di toko dan lebih ogumu untuk melayani de kinaringan. Oh. Lebih ogumu peluang di toko atau lebih agaso peluang di toko muri mendet aku ritan det menghormat ataupun rumosi do kinaringan. Aku ritan det lebih mengasih do kinaringan. Om aku ritan det megihim do kinaringan. Om aku iritan det mengodim dingaran dau. Nah, sebenarnya begitu unik kaharat itu. Rupa-rupanya si hari Sabat sokowe tinggal sepatutnya purimanan di toko supaya suwang toko sidritan de kudus. Nah, anak komina toko sebenarnya ayat di binasan diri Salam dot imamat pasal 24 ayat balu basaun ku bagu ayat diri. Kadi kinaringan suhutono ihukumku sebab yoku didi Tuhan. I pinoso diri diko do yoku osanganu ka. Atau kawentang ayat dina itu rupa-rupanya memelihara toko hari Sabat tanda ko kadi kinaringan iko disodiri ku tantu det yoko sanganu. Nah, adalah maksud dawo tu ogumot rini wasitin penggunaan ogumot kepercayaan tapi kadi kinaringan memelihara toko hari Sabat iko no ibansa det disodiriku det iyoku osangan. Jadi Manal kavantang iti om kavago di boros di Ellen White sitiat pelajaran. Hari Sabat selalu pepohondom di toko yang nak kena boros diri dan iri na makin dari ngana menang uruk di toko menang uruk dari di ba. Hari Sabat hondomo na menali toko sebagai salah satu adau ataupun usaha dat korikot toko sidborson dek kinaringan dat osuci oso diri tantu-tantu lang kinaringan. Makasih di Eldo Boni. Nah, pelajaran pengobian menghondom di hari Sabat. Nah, kurang sebenarnya apa kodom busku ingin aku dat ingin pat isot persoalan. Kurang sebenarnya cara di tengah memohon dari hari Sabat, memohon dari hari Sabat. Ada kabar ko anda mansin pikiran atau nunu mai maksud dekin dari ngandet kosuang benar-benar siat boros dauniat hondomono om posisioni hari Sabat ka. Itu selalu boros tahu dat mungkin di fase toko mohon dan terusin pemikiran. Oh. Nah, ya, pendapat. Oh, itu ya. Sebenarnya maksud dari ngandet hondomoni hari Sabat. Oke. Jadi terima kasih tentang soalan dina. War dua hal sino iso hondomon. Iko dubo kuduskanlah kada sino. Jadi nila antokori kadi kenaringan nga nunu isuhuku gamandiko. Ini bukti bahwa iko dino mengakui dayoku iti sebagai pencipta diko. Nah nuni gamandiri. Nah nuni isu di kenaringan salah satunya it hari Sabat. It tanda perjanjian ini hari Sabat. Nah, maksudnya di sini okon kebaik ke hondomon nga gamaon. Ini nih suri kinaringan. Kuduskanlah. Adong ke hari Sabat kadiri nga itiri ni bah harus beristirahat. Okon kebaik setakat beristirahat. It adau dina adau na ko suci tu sino na ikinaringan menguduskan di toko sebab adau dina kudus. Ilan toko rini baiti hamu kudus, tapi iso atadau banako istimewa ko madiri ni ba natadaw Sabat. Sebab okon ko baik ko ito ko diti kudusan diknaringan sebagai milik dau nga adau dino adau dito ko dot merasakan di nikmat ataupun it hubungan dito ko kumadi knaringan it pengakuan dito ko kumadi knaringan sebagai pencipta om juru selamat toko. Di okon baik hondomon tu no kuro boleh saja dot baik hondomon toko ada biana bodire hari Sabat ka tapi iga gamaon kakali dot no kadiri gumam maya kekubasan. Ini riba ini maksud baik hondomon tapi aso iri tanda menguduskan. Nah iri nerit it waras kudiri i menguduskan dino ini na imintor dari Sabat moza di dunia suri kinaringan dat ada dari Sabat. Ina dan dat. Makasih. Ya. Atau potong matan takosid kalabusan pasal 20 ayat 8 asarap toko basa iti. Nga i bandaritan dat menghondom hari Sabat kasitin pelajaran. Perhatian toko om peliharaan toko hari Sabat. Nah, yang kadang-kadang dat barat kadang-kadang dat mungkin hari kata hari Sabat ngasuh perhatian di toko. Yeah. Ma dika ada biasa kubatan tindak tanduk di toko cara toko berpikir perbuatan di toko ya deket ada biasa. Oh. Nah, ong yadi na banda okon ko marhati toko di hari Sabat okon ko pelihara. Jadi artinya sin hari Sabat cara di toko berpikir perbuatan toko nuno po nga intaranan hal-hal biasa memelihara dan iso sikap ataupun sesuai untuk hari Sabat. Nah, ini lagi sin pengopian pelajaran di baru toluot ritan bagudet menghondom dari Sabat. Nah, menghondom dari Sabat artinya menghondom toko dat ong pelihara untuk hari Sabat dino varo masa depan di toko dat avantang kuman kineringan. Nunu kadi kineringan bagaimana? Hari Sabat itu adalah tanda materai. Oh, am selalu berjatuh si dua kayu gam icop sidburos kabo hari Sabat tanda materai. Nah, artinya segera mohon untuk hari Sabat terus kira-kira itu untuk Ong peliharaan toko hari Sabat varo masa depan di toko dit avantang bersama-sama ada kinaringan. Ideologi. Sengira anda mohon toko atau memelihara hari Sabat sekaligus mengit handa man toko det atau mangakun toko det. Ino nama kinaringan ino pencipta om itu ko numitet inuruk dao. Jadi ida naritan dat mongohondom pago. Konung ko anda man hari sa melihara Sabat terus anda man toko det. Oh, kinaringan no nonguruk dohon. Kinaringan no pencipta itu no po marasi maguna. Om kotolu kasih tid pelajaran sengira det beritan dan mengingat mengohondom dari Sabat. Okunan toko det ijanji de kinaringan det ibugupan toko bago daw. Yosi de menonguruk di toko jadi kinaringan det sengira ada kata tempo urugun toko bago daw. Kakan toko de buwas det asa na masalah ataupun ampay ti pemagunan nga urugon bago daw inbantangan bago daw na soko ba etika ang manghondom to hari Sabat sepatutnya inoot andaman dito ko so nga ko ti Sabat to sa naman to ko dat oh nakajanji kinaringan urugon ko bago daw to minsan pun nunurug ako dahil daw nga ayoko na ko dosa urugon ko bago daw kinaringan cuma dituluntas si dosa urugon bago daw kinaringan ti pemagunan na narungoy. Na inano it adara unsur-unsur dot retan dot memohon dari Sabat. Ya. Nah, sid pengobian memetoko di boros di atau tinulis di Ellen White. Dan memang ibarat ki boros sendiri ada Ellen White. Memang akhirnya emot di garis pemisah antara itu lundit setiap itu lundit am. Nah, salah satu garis pemisah saya tentunya adalah hari Sabat. Abe kangkom untuk ketentuan sid masa akan datang Tuhan lebih tahu. Tapi sementara ini yang boleh kita cakap bahwa memang bara garis pemisah antara itu lundit setiap amu. Nah, amirangi kan di White it ulun dat ingin terima di materai dengan sid buros harus memelihara di hari Sabat perintah keempat. Nah sini memang ada apa tuh menggambarkan ini jawaban di soalan. Ya, ini kayaknya dimaksud dah sino asal jalan pintas jalan ugo kadino memang ini hari Sabat tuh nomor di isa tanda, tanda meterai. Jadi mau tidak mau kadi penguritan ina harus peliharaon untuk mendapat di nukadiri tanda meterai kenarian. Ya. Oke. Ini lagi pengguli bagus itu pengobian dan pelajaran. Ini Sabat memang iso tanda pini janjizan dit kedapat sebenarnya menjangkau di masa apabila ay sengira it rencana penyelamatan sempurna on kinaringan. Itu selalu berstoko sadam Wahyu pasal 14 contohnya. Salah satu kodim di kinaringan kumari tulun data selamat hormatan di koi kinaringan di benang huruf di pemagunan. Nah di hari Sabat itu memang isa tanda dat kinaringan benang huruf di kepong. Sabat sebagai tanda perjanjian dat nepono do kasih karunia. Sukup ne kasih karunia kinaringan si hari Sabat sebenarnya. Terserah kumari toko menerima atau amu. Ang amu toko menerima amun na terima takoit tanda materai dina. Sabat nogi nulang bang sitit pelajaran sebagai isa tanda da pinapemot bahwa isa timpu urugon toko bago de kinaringan sengira ari kata timpu let kamaon de kinaringan segala sesuatu baru. Jadi tina it man keistimewaan di keunikan hari Sabat. Isa tantu ada bisa diri de kinaringan da pinapemat mana-mana lias tidak kasih karunia dau penyelamatan dau Yesus sebagai pencipta dan sebagainya. Onam kok awantang itu hari Sabat sebenarnya. Jadi tapi sakobiai terima kasih dia perhatian niko untuk menjadi pelajaran pelajaran biano jadi sin pengobian indaman ku di indaman ku Eldo Boni dot memimpin tahu sadam dot doa penutup. Berdoa toko. Tamak naringan hai ipintoron si calon kerajaan surga. Ingguli-guli kami dasu di kau, mengarasu di kau. Sebab nawarajan lahai nawartisan lahai bahwa ikaw na minonguruk dahay. Ikaw no it minanahak ko pasisan kumadahay. Sejalom timpun-timpun dari dino ipamugunan manaka araat tetapi isamudno kakalpo ni tahak mo masadahay. Sehingga na Tuhan, ia koy baru kesempatan untuk sanfagu misingilo iborosnu si jambo ibanako o penting inono itanda di perjanjianmu, tanda penyelamatanmu kepada rini ba inono tanda dihukum ke apa tanda sabat. Tuhan ia koy hati tentang hal ini, tetapi agumi kelemahan kekurangan lain. Guna kena Tuhan sehingga ia koy hati dapat tahi pepara hati bagu ini dan haino kuma ada si mengulun kinagumuan sehingga ia tinggal mendapat ataupun kadit pelajaran diri terkosuwang sid kelompok ataupun inokos sendiri di kineringan sebagai milik dau. Terima kasih Tuhan, biar na Roh Kudus terus bekerja secara posisi rohani lahai sehingga ia koy terus bertumbuh malah menjadi terang kembali ngulun kinagumuan. Terima kasih. Ini ngunambat di Tuhan lebih numpunan kibagu di kau di kekurangan dan kelemahan dosa-dosa dahai. Songkobetin demon seraon dahai secara lumaran di Tuhan Yesus juru selamat dahai. Amin. Amin.